Ez dişêm çinkî agir yê di mêşkê min da. Eve navûnîşanên pertûkekê ne ku êk ji rizgarbûyên şêrpencê nivêsiye. Wizirên bîrên xelkî bike. Demê ew dibêjin ev kare gelekî bi zehmet e. Rojhat Luqman piştî dijiyekê biçîk da tûşî nexweşiya şêrpencê bûy. Biryar da şerî digel vê nexweşiyê biket heta ku bi ser dikevît. Li dîv da pertûkek nivêsiye li ser rîprîbûna xwe digel vê nexweşiyê. Jî 18 saliyê de sala 2018 tûşî şêrpenca xwînê bûm ji corê ALL. Piştî ku nexweşiya min hatiye destnîşankirin ji layê nûjdaran ve min dest kir bi wergirtina çareseriyê li nexweşxana Hîwa. Şêwazê wergirtina çareseriyê vî rengî bû. Destpêkê du qonaxa re derbas bû. Qonaxa yekê ew bû xwe berhevkirin bû bû çandina mejiyê hestî û qonaxa duwê jî çandina mejiyê hestî bû ku di wê qonaxê de spas bi Xwedê xîşka min a xweş tivî jiyana xwe xiste jêr metirsiyê de da ku evê mejiyê hestî min bexşîtin û jiyana min rizgar ketin. Piştî ku ez ji van rêdana hemiya rizgar bûm min biryar da ev rêdana nehêne berzekirin û ez evan rêdana di pertûkekê de deme diyar kirin da ku bîte ezmûnek û her wisa ezmûneka jiyanê bû ewan tûjbûyên şêrpencê û her wisa bû kesên asayî jî ku desta nedahêlin û berdewam bin di her qonaxeka zehmeta jiyanê de. Êk ji hevalên wî jî dete diyarkirin. Ew gelekî harîkar bû da ku bi rengekî palpiştiya hevalê xwe bike di vî şerî de û bi ser kevît. Bi germî palpiştiya wî dikir. Çunku Rojhat êk ji we genc e, teqrîben yê têgihiştiye li astekî têgihiştinê de berz de. Min her diviya ez piştevaniya wî bikim da nekevîte di mewqifekê nexweş de yan jî di biwarekê nexweş de da hest bi nexweşiyê jî neketin. Nûjdarê taybetmend jî dete diyarkirin, piştî Rojhat li derve jî neşiyayî çareseriya xwe werbigrît li nexweşxana Hîwa çareserî bû hate kirin. کە هاتە لای ئێمە یەکەم جار پێی وترابوو کە نەخۆشی شێرپەنجەی خوێنی کتوپڕی هەیە، ئەیزانی لە شاری دهۆک نەخۆشیەکەی دەستنیشان کرابوو، چوو بۆ دەرەوەی وڵات بۆ ئێران، لەوێ دەستی کردو بە چارەسەر، بەڵام سەرکەوتوو نەبوو چارەسەرەکەی لە قۆناغی سەرەتاییە، بۆیە ئەوەی هەڵبژارد بوو کە بگەڕێتەوە بۆ کوردستان. لە کوردستانیشا سلێمانی هەڵبژارد بۆ چارەسەر لەبەر بوونی نەخۆشخانەی تایبەت وەکو نەخۆشخانەی هیوا و بوونی پزیشکی پسپۆڕ و کارمەندانی شارەزا لەو بوارەیە. سپاس بۆ خوا کە نەخۆشخانەی هیوا ناوبانگێکی باشی هەیە، چەند ساڵێکی زۆرە لە ساڵی 2007 کە دامەزراوە تا ئێستا بە شێوەیەکی زۆر باش چارەسەری هەزاران نەخۆشی شێرپەنجەی کردووە. نەخۆشخانە هیوا بوویە یەک ji baştirîn nexweşxanên şêrpencê li Iraqê û jiyan bi çendîn kesan daye li hemî Kurdistanê û bûye hêvênê çandina hîviyên jiyanê. Ev e çîroka Rojhatiye serkeftin li ser şêrpencê. Ya daye diyarkirin her karekê tu hîviya bo bidanî û kar bo bikey dê gehiyê. Hewar Elî, Kurdsat News, Duhok.